Hello guys, welcome back again. To guys, aji aise de, aji to etu khan khabole ase. Etu pork, aru etu bas tenga, etu to Naga Village Food pra kali bisari kena anise. Aru smoke pork bi ase de we, nari khan ase we. Start kuri lo. Start nakura age te like, bishi subscriber khan pra hudi ase na, Q&A video kita ahibo. To etu Q&A video to next video te ahibole ase de. To comment te kunba khan hudibole paribo, ki ki hudibole mon ase na. To guys, start kuri lo. Aru video last tak sai dibi de. Oh. Oh. Guys, first bite. Wow. Nare. Mast. Etu Sibling Vlog mukbang para dikhi na ase de. Aji first time khai ase. Thank you so much, Sibling. Acha. Aji to dangor baris giri wala ase. Ami la favorite ase nari ta. Wow. Hoile maiki logote khai taste ase de. Ekla kha toh olop bhal chai. Garam bi bishi ase. Wah. Mangso komti hoi jai. Jal to. Wow. Last bite. Last bite. Wow. Mara. To next video te khironi bitaibo dei. To kunba khan hudibole mon thakile comment kuribi. Ki ki hudibole mon ase na? Next video te sure loi kena ahibo. So guys, bye bye. Next video te log koribo de. Maiki duijon ahibo next video te.